His heart melt the mountains. Your grace is deeper than the sea. Your mercy will never be the same. And death to take your love from me remains. Your love is higher than the mountains. Your grace is deeper than the sea. Your mercy will never be the same. Death to take your love from me remains. Your love, your love is higher Keimami cuva vei kemuni na Kalou na Tamai keimami vakalomalagi. Keimami vakavinavinakataka vakalevu na nomuni loloma kei na nomuni veivakarautaki. Vinaka vakalevu na yakavi ni siga nikua. Keimami sa cabora na neimami dui bula vakadudua. Keimami sa kerea na nomuni veiliutaki mo ni na liutaki keimami. Keimami masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu, na neimami Turaga ka iVakabula dina duadua ga. Emeni Jisu. Noda domo ni kacikaci, dou ia na sere vei Jiova na vuravura kece ga. Dou qaravi Jiova ena marau. Dou toro mai vua ni dou sa sere tiko. Dou kilai Jiova ni sa Kalou ko koya. Sa i koya ga ka buli keda, ka segai ko i keda. Eda sa nona tamata kei na sipi ni nona vanua. Dou curu ki na nona matamata ni koro ni dou sa vakamolimoli tiko, kei na nona loma ni bai ka vakavinavinaka. Dou vakamolimoli vua ka vosa vinakataka na yacana, ni sa yalovinaka ko Jiova, ka sega ni mudu na nona yalololoma, ka sa yacova na itabatamata kece ga na nona loma dina. Ego vakalougatataka na Kalou na nona vosa. Vakavinavinaka ena yakavi vinaka ni siga nikua, ni rawa ni vaqo na kena irairai vei keda ena yakavi vinaka nikua. Tamada, da na vakavinavinakataka vakalevu na Kalou vei kedatou na lewe ni soqosoqo lotu i Campbelltown, rawa ni tiko vata kei keda na dauniveivakaloutaki mai Viti. Solia tiko na nona bula, keimami vakavinavinaka kina ena yakavi ni siga nikua, ena kena vakavulici voli na noda bula meda vakaisulutaki tiko vei Jisu Karisito. Ka soli koya tiko ena kena susugi tiko na liga me liga ni loloma ena noda bula na iTaukei. Me liga ni veikaroni, me liga ni veivakatuburi, kei na kena vakadodonutaki tiko na yalo se vakasama, ka vakabulabulataki tiko, vakalevutaki tiko na yalo ni loloma vei keda eda sa vakabauta na Kalou. Sa ka levu kina na vakavinavinaka ena vakarokoroko ni rawa ni tiko vata kei keda ena yakavi vinaka ni siga nikua. Ena qai tau tiko na vosa ni veikidavaki. Da vakavinavinaka tale tiko ga vakalevu vei tuirara levu mai Canterbury. Sa vakavinavinaka vakalevu vei iratou mai Canterbury ni ratou vakatara me tiko vata kei keda ena dua na bogi na italatala ni veivakalotutaki mai Viti ena yakavi ni siga nikua. Vinaka vakalevu. Vakavinavinaka vakalevu vei keda na lewe ni lotu da dabe ena yakavi ni siga nikua. Duidui lewe ni lotu ni da yaco vata mai ena yakavi ni siga nikua. Keitou sa vakavinavinaka tiko i Campbelltown ni luva na uniform ni cakacaka, coba na isulu ni lotu me da lako mai ena yakavi ni siga nikua, me da mai rogoca na vosa ni Kalou. Ka levu kina na vakavinavinaka. Sere me na tekivutaki ena yakavi ni siga nikua na noda soqoni, na ika-101, Yalo Tabu vu ni dina, curu ki lomaqu ga, me macala sara kina noqu bula mai na ca. Sureti keda me da tucake, lagasere, vakadonui sara vua na Kalou. sara Jiova na neimami Kalou. Kalou kaukauwa, na Kalou qaqa, na Kalou ni sa bula mai na ivakatitibu, ni sa bula tiko e loma, ni na bula tiko ga ko tawamudu. Kalou sa tiko kina e loma ni vuravura, na nomuni tikotiko vakaturaga lomalagi. Era oba vakaoba na agilosi, era sere vakasaka tiko, dodonu, e dodonu, e dodonu. Jiova na Kalou ni levu ga. Sa i kemuni na tale ga na Kalou Imanueli, na Kalou sa tiko vata kei keimami. Sa i kemuni na Yalo Votulevu, na vanua veivakacotaki, na waitovu ena vanua dra mai siga. Boli vota na kedra maliwa. Sa i kemuni tale ga na qasenivuli levu. Sa i kemuni na vakatawa vinaka. Sa i kemuni na qasenivuli vinaka. Sa i kemuni tale ga na Kalou, Kalou dau veivakarautaki. Jiova Jaire, na Kalou dau veivakarautaki. Era vakatoka tale ga na yacamuni ko Jiova Rafa, Jiova Sama. Levu na yaca era vakatokai kemuni kina, baleta ni sa Kalou qai tamata. Na yakavi ni siga edaidai, keimami mai dau vata sara tiko vakabauta vata ni keimami mai qaravi kemuni. Ni keimami rai tale vei kemuni, ni sa tu ga vei kemuni na bula. Na yakavi ni siga edaidai Turaga, keimami vakacaucautaki kemuni tiko na Kalou, keimami vakavinavinaka tiko vei kemuni na Kalou, na yakavi ni siga edaidai. Ni oni solia tu vei keimami na icegu ni bula. Duidui ni itavi keimami dui qarava, duidui ni cakacaka keimami qarava mai na siga nikua. Ia Turaga, ni rawa vei keimami me keimami cabe mai na vale ni dau qaravi kina, me keimami mai qaravi kemuni tale, me keimami mai rogoca na nomuni vosa sa ka levu na vakavinavinaka. Vinaka vakalevu Turaga na yakavi ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na veinanumi. Vinaka vakalevu Turaga na kena kauwaitaki sara tiko ga na bula vei keimami. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni loloma. Keimami kila tale ga Turaga. Ga sara vakatubura. Me kakua ni ko sa vakadua ga sara vakabauti koya. Me rawata ga na bula tabu. Turaga, na yakavi ni siga edaidai, keimami cavuta tiko ga na vakavinavinaka ki vei kemuni. Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu na Kalou. Nomuni lomani keimami. Nomuni nanumi keimami ena vuravura oqo. Tamaqu, ena yakavi ni siga edaidai, keimami dau vata sara tiko ga ena kena kaya tu na cavuta ni daunisame, dou ia vei Jiova na vakavinavinaka. Ni sa rui Kalou yalovinaka koya, sega ni mudu na nona yalololoma. Turaga na Kalou vinaka, ena yakavi ni siga edaidai, keimami cabe mai ena yakavi ni siga edaidai. Duidui na veika keimami dreketa voli mai. Ia keimami vakavinavinaka vei kemuni na Kalou ena yakavi ni siga nikua. Nomuni vosa e vakamatatataka vei keimami, ko ni kaya sara tiko kina na Kalou. Dou lako mai vei au, ko ni dau vakadua ga sa oca, ka calata na icolacola. Io, Turaga, sa tara kina, keimami rai matua ga ki vei kemuni. Keimami kila ni na sobuta na neimami bula, ni na vakaukauwataki keimami, ka na sobuti keimami na nomuni vakacegu. Koya ka sega ni solia rawa ko vuravura, ka rawa ni vakataudeitaka na lomai keimami kei na ui keimami ena yakavi ni siga edaidai. Turaga na Kalou cecere, ena yakavi ni siga nikua keimami sa masulaka na nomuni Tamana, na dewadewa tiko ni gusumuni ki vei keimami ena yakavi ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga na ilumu. Vinaka vakalevu Turaga na kaukauwa ena yakavi ni siga nikua. Keimami sa kerei kemuni na Kalou ena yakavi ni siga nikua. Kerei kemuni na Kalou ni yalova Turaga ni qai tukuraka na dela ni keimami ena yakavi ni siga edaidai. Me rawa ni kau na nomuni vosa me lutu kina kena qele dina. Me rawa ni yaco na tubu ka dre, 60 ka drau eso. Turaga na Kalou vinaka, ena yakavi nikua keimami kila Turaga ni keimami tamata duadua e matamuni. Keimami dau yalayala ka lasu, levu na veika keimami vakayacora, sega ni vaka na lomamuni. Keimami vosavosa, keimami vakasama, keimami vakanananu. Ia Turaga, dei vei keimami nomuni vosa ni kaya, matai ni Joni 1:9. Koya vakadua ga sa vakatusa na ivalavala ca, ni sa yalodina ka yalododonu mo ni bokoca na neimami ivalavala ca, ka vakasavasavataki keimami ena veika kece ga sa sega ni dodonu. Na Kalou ni veivakalagilagi. Ka me maroroi taucoko sara, me kakua ni cala, nomudou kei na yalomudou ena vuku i Jisu. Turaga na Kalou, na yakavi ni siga edai, nomuni vosa ga ena vakasavasavataka na nomudou. Keimami kerei kemuni na Kalou ena yakavi ni siga edai, ni ciqoma na nomuni vosa ena kena kaukauwa taucoko na Kalou ena yakavi nikua. Me rawa ni vakasavasavataki, vakasavasavataki kina na neimami bula, me keimami matata, keimami raica na neimami lakolako ena veisiga ni mataka. Turaga na Kalou vinaka, ena yakavi ni siga nikua keimami sa masu tiko ga vei kemuni. Keimami kerei kemuni tiko ga na Kalou ni vakaukauwataki keimami, ni curumi keimami na Kalou na Yalo Tabu ena yakavi nikua, vukei keimami me matata na neimami lakolako ena veisiga ni mataka. Qori Turaga na voqa ni masu. Cava rawa vei kemuni na Kalou ena yakavi ni siga nikua, keimami sa kerei kemuni na Kalou ni curumi keimami ena siga oqo. Vakadeitaki keimami, vakaukauwataki keimami. Keimami sa qai tuva masu, sa qai na yaca ni masuta, na yaca ni bula, na yaca ni dei, na yaca ni qaqa, na yacamuni dina ga Jisu, ka yaco me neimami isoro, ka ivakabula dina, dauloloma duadua ga. Emeni. Tamai keimami mai lomalagi, me vakarautaki na yacamuni. Me yaco mai nomuni matanitu. Me yaco mai nomuni vuravura, ka sa mai lomalagi. Ni solia mai vei keimami ena siga oqo na kakana e rauti keimami. Keimami kauta mada na neimami ivalavala ca, me vaka keimami sa kauta vei ira na nodra sa ivalavala ca vei keimami. Ni kakua ni kauti keimami mai na dredre, ka ni vakaraici keimami mai na ca. Ni sa nomuni dina na matanitu, kei na kaukauwa, kei na lagilagi, se na bula. Vinaka, nikua na veisau tiko vakalailai na iwalewale ni noda sokalou. Oti sara ga oqo ena sega na sere, ena rua tiko na nodratou action song o ratou na ira na noda isolisoli. E dua era na vakaraitaka sara ga oqo, kerea me ra sa gole cake mai ni bera ni soli na gauna vei Tuirara. Ni oti saka na gauna nei Tuirara na qai wili na lesoni. Ena qai dua tale, oti na lesoni, ena qai dua tale na nodratou action song me kena ikarua. Ni oti na lesoni sa na laga sara na noda sere ni vakavinavinaka. Oti na sere ni vakavinavinaka, sa na qai soli na yakavi nikua vua na vulagi dokai me na wasea vei keda na vosa ni Kalou ena yakavi ni siga nikua. Sa kerei iratou na Sunday school kei na youth me ra sa gole cake mai. Mai, ni gole mai. Sota ni na veisau vakalailai na kena ivalavala ena yakavi nikua, meda sa na vakaitavi vata kece tiko. O keda na qase vata kei ira na gone. Da vakasoso mada vei ira na Sunday school. No weapon that form against you, Minister Gordon, prosper. I decree and I declare in the Nakaraba Nikikuri and the Moshandaraba, in the name of Jesus Christ. Right now, I command the fire of God, the fire of God, the fire of God to invest in your life. I can feel it. Something's moving inside of me now, but I like it. This is no ordinary touch. Holy Spirit, you're welcome. For this is your temple. I say, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire is moving, is moving inside of me. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire is taking, Vinaka, au nuitaka ni da na dolava tiko na yaloda ena yakavi ni siga nikua, e? Ena vuku ni nodra vakatara tiko ira na noda cauravou kei na goneyalewa. Dolava tiko na yaloda. Eda na vakarautaki keda tiko ena vosa ni Kalou. Ni oti na noda soqoni ena yakavi nikua, ena qai dua na noda veleti ni soli meda na bless-taka na vosa ni Kalou ena tau vei keda ena yakavi ni siga nikua. Vei keda na matasere, vei keda kevaka iko vinakata mo na teitei kei na siga nikua. Solia na ka me na bless-taki kina na noda matavuvale, me na vakalougatataki kina na noda dui bula vakadudua. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Na iVola i Luke na kena wase 9. Dua na veitalanoa rau vakayacora toka na Turaga o Jisu ena bati ni gaunisala, e tarogi Jisu tiko koya. Kemuni na Turaga, au na muri kemuni ena veiyasana ko ni lako kina. Ni kaya vei koya o Jisu, sa vaqara na fokise, sa vakaroro na manumanu ka, ia na luve ni tamata sa sega vua na tikina me vakadavora kina na uluna. Au saka. Ni sa tiko saka na turaga na italatala. Ni sa tiko saka na lesilesi ni Boso Viti. Ni sa tiko saka na vunivola ni veivakalotutaki ena noda vanua o Viti. Ni sa tiko saka na ilesilesi ni veivakabauti ni Qase Levu ena vuku ni veivakarautaki ena noda vanua o Viti. Au tucake saka tu ena FM 92, ka talai saka tu na qase ni itavi na veikidavaki ena yakavi nikua. Taumada eda kidavaka saka tiko na Kalou na Yalo Tabu ena nona tiko vata kei keda ena yakavi nikua, eda vakila, eda vakatara. Eda tiko vata kei keda na noda sokalou ena yakavi nikua. Ni na turaga na italatala, keimami vakavinavinaka ena yakavi nikua. Keimami vakavinavinaka na Kalou ena nona veivakarautaki ena nomuni bula. Ka rawa mo ni vakatarai kemuni mo ni mai tiko vata kei keimami ena yakavi nikua. Nikua e dua na siga taleitaki vei keimami. Dua na siga marautaki ena volai tu vakaivola ena loma ni valenilotu oqo e Campbelltown. Na valenilotu oqo, kemuni sa na turaga na italatala, sa kali mai ena loma ni tabacakacaka na Fiji Parish ena loma ni 11 na yabaki sa oti. Keimami vakananuma saka tu kina na kena sa kali mai ena loma ni Fiji Parish. Me vaka na vanua keimami tu kina, me vaka ni sa kila ni gole mai na kena nikua, keimami tu ena sauka ni koro Sydney, ka keimami mai tiko ena dua na itikotiko ena kena tauvaliga me vakatetei tale ga na itukutuku vinaka i Jisu Karisito. Dua saka tu na ibalebale ena loma ni valenilotu e Campbelltown. Sai koya vei ira na qase ni lotu ena nodra vakani na lewe ni sipi, ena nodra qaravi me ra kilai Jisu vinaka ena gauna keimami sa kali mai kina ena nodra tabacakacaka. Dua saka tu na ibalebale ya. Ena vica tale ga na macawa sa oti ni vakarau qaravi saka tu na neimami lotu ni veivakavoui, eratou veitalanoa saka tu na qase ni lotu, vaqarai saka tu e dua na italatala me qarava na neitou lotu ni veivakavoui. Na macawa sa oti tale ga, keitou sa mai talai kina na neitou italatala ni neitou valenilotu, o Reverend Eddie, ni sa mai retire ena nona cakacaka vakaitalatala. Na nomuni tiko ena yakavi nikua na turaga na italatala, e sega saka tu ni tuva na neitou ituvatuva ni neitou valenilotu. E sega tale tu ga ni tadrai na neitou ituvatuva ni valenilotu sa tu matai keitou. Ka sega tale ga ni dua na gauna me keitou a bau veitalanoataka se bau tadra tu ni na vaqo ena yakavi nikua. Dua ga na ka keitou kila ena yakavi nikua, ni rawa ni cakacaka vuni tu ga na Yalo Tabu e keda maliwa. Ka rogoca tiko na qaqa ni masu e dau tagi tiko ena veigauna taucoko ena noda tuberi ka susugi na solisoli, vaka kina na vavakoso ena taba ni were kei Matau. Macawa sa oti sa basika mai kina e dua na itukutuku ni rawa ni tiko ena yakavi nikua. Era sa magusa na ivavakoso ena levu na nodra marau, nodra sa rogoca saka tu na veika ni ko ni na tiko ena neitou valenilotu ena yakavi nikua. Keimami vinaka na duatani ni veikau sa oti mai na Kalou ni sa kidavaki kemuni. Ena yaca talei i Jisu Karisito. Vinaka na macawa sa oti eda veikidavaki tiko kina. E dua tale na ilakolako vou eda tu kina ena yakavi nikua, kemuni vakavinavinaka. Ni rawa ni da mai wasea vata na nona vosa na Kalou. Toka sa tu mai na talei ni Kalou mai na noda luvawale mai Viti. Ni sa kidavaki kemuni tale tu ga kina ena yakavi nikua. Vei kemuni na turaga, na marama, na cauravou kei na goneyalewa, ko ni digitaka mo ni tiko ena yakavi nikua. Kaya na daunisame, au waraki ni yakavi au tou mai cabe kina vale i Jiova. Au vakavinavinaka ena yakavi nikua ni rawa ni da mai tiko ena siga nikua. E duidui ni veika eda lako curuma ena siga nikua, na itavi vakacakacaka, lako curuma sa tu mai dua na macawa ni qaravi cakacaka. Eda vakavinavinaka ni da digitaka na vale ni Kalou ena siga nikua. Kila ni da sa raica sa tu na cagi ni Yalo Tabu, liu tiko na macawa sa oti. Eda sarava na Facebook, eda sarava na veika eso eda sarava na social media. Ia da vakavinavinaka ena siga nikua ni sa, e dina ga da dau raici talatala tu ga na veisiga, na Facebook, na veimataka, vakabula tiko mai, wasea tiko mai na vosa ni Kalou. Ia nikua eda sa veirai mata sara. Ka da vakavinavinakataka na Kalou na nona ituvatuva ni vakaraitaki ka nuitaki. Ni da suka ena yakavi nikua, eda vakabauta na nona vosa na Kalou. Sa vakaraitaka sara tu mai vei keda. Na vica na vosa ya. Au tucake sara tu ena yakavi nikua meu kidavaki keda taucoko sara ena yakavi nikua, sa vakasaka kina levu. Au na kerekere meu sureta na tuirara levu ke rawa ni dolea na vosa ni veikidavaki. Na sa voli, sa tiko sara na turaga na iVakatawa ni lotu, sa tiko sara na turaga na iTawa, sa tiko sara na vakasolote Fremantown ena yakavi nidai, turaga na tuirara. Tiko sara na qase ni lotu, kei na vulagi na lotu, na noda lotu ena yakavi nidai. Na matanitu na sara e tolu, na sara 14 ena yakavi nidai. Au sa tucake meu cavuta na vosa ni bolei, na vosa ni kidavaki. Ena yakavi ni siga nidai. Au sa namaka ni na mai tucake ena yakavi nidai. Meu na mai dolea na vosa ni kidavaki, na loma ni iTaukei. Iliuliu ni veivakarotaki ni Viti, na qai dolea na vosa ni veikidavaki, sa kidavaki sa nanumi me kidavaki levu. Ni dolea na vosa ni veikidavaki ena yakavi nidai, au sa cavuta na vosa ni vakarokoroko kei na veidokai. Ena vakavinavinaka levu ena loma sara ni vakatakosaki kemudou tale ena yakavi nikua ena vuku ni vosa rogorogo vinaka sa kidavaki kina na turaga na italatala. Na sa gole. Keimami kila ni sa na kidavaki tiko na talatala. Sa kidavaki tiko ga na Kalou vata kei koya. Koya e nona tiko na veitacivi, koya e nona tiko na veilesi, koya e digitaka na siga nidai ni tiko kina na loma ni valenilotu e Campbelltown. Au nanuma meu talanoataka vakalailai ga e dua na ka sa tekivu tiko me keitou tuvatuva na veika me baleti talatala ena nona gole mai. Qai se bera tu ni se matata na vanua me na qaravi kina na veivakabauta. Keitou sa tukutuku tu na komiti ni valenilotu, keitou sa nanuma me keitou sa yadua ena veivakabauta kece ena loma ni nodatou lotu vakavatu, dua na bogi Canterbury, dua na bogi cake Berawa, dua i Parramatta. Ia qai vakasauri sara ga qai vakadonui mai na hall koya eda qai qarava kina na noda veivakabauta ena macawa sa oti. Vakavinavinaka ni yaca ni Jisu Karisito, me ra mai vakaitavi na turaga na italatala, na marau na tabacakacaka me ciqoma. Na marau na vakavinavinaka, na marau na turaga na italatala. Sa masu sara tiko na yakavi nidai, na veika e vakarautaka na Kalou ena yakavi nikua, ni na rauti kemudou vakavinavinaka. Sa na kila na ka ena dui kauta mai na loma ni vale ni Kalou ena siga nidai. Sa na kila na veika e dui tara tu ena noda bula kei na noda matavuvale. Eda vakavinavinaka ga ni sa tiko na vanua dodonu ena gauna dodonu ena yakavi nidai. Ka da yaco mai ena yalo nanamaki me da mai rogoca na Kalou, ena sotavi keda na Kalou ena yakavi nidai. Kemuni sa na ivavakoso, na dabe ena siga levu nidai, ena bogi nidai. Sa vakanuinui ena yakavi nikua ni da sa na lako mai me da mai saravi Talatala Iliesa Karoli. Kevaka o koya ni na Sa vakanuinui na noda dabe na se cava na ka na vosa kina vei keda, me na kauti keda yani ki na noda veimataka. saka ni lotu. Mai ya, me ra lesu vakaturaga ena bogi edaidai. Kalougata na kena veiqaravi ena loma ni lotu, kalougata sara tu na kena veiqaravi. Maroroi vakavinaka na bula, da vakanuinui ni liutaki keda tiko ga na Yalo Tabu ni Kalou ena noda ilakolako ena gauna saka edaidai. Sa mai tucake mo mai dolea na vosa ni veikidavaki rogorogo ga. Sa kidavaki saka kina na iliuliu ni vakaluataki mai Viti ena yakavi nikua, sa vakasaqa na kena. Au na sureti Vakavinavinaka vakalevu vei iratou na matasere. Au sa na, ni vakarau mai wili vei keda na lesoni, au sa na sureti iratou sara na Sunday School kei na youth me ratou na mai vakaraitaka na iotioti ni nodratou item ena yakavi nikua, ni bera ni wili vei keda na lesoni. Dreamed I went to heaven, and you were there with me. We walked upon the streets of gold, beside the crystal sea. We heard the angels singing, and someone called your name. We turned and saw this young man, and he was smiling as he came. And he said, "Friend, you may not know me now." And then he said, "But wait, you used to teach my Sunday school when I was only 8. And every week you would say a prayer before the class would start. And one day when you said that prayer, I asked Jesus in my heart." Thank you for giving to the Lord. I have a life that was changed. Thank you for giving to the Lord. I am so glad you gave. Then another man stood before you and said, "Remember the time a missionary came to your church? His pictures made you cry. You didn't have much money, but you gave it anyway. Jesus took the gift you gave, and that's why I'm here today." Thank you for giving to the Lord. I have a life that was changed. Thank you for giving to the Lord. I am so glad you gave. One by one they came, far as the eye could see. Each life somehow touched by your generosity. Little things that you had done, sacrifice. I know up in heaven you're not supposed to cry, but I am almost sure there were tears in your eyes as Jesus took your hand and you stood before the Lord. He said, "My child, look around you, for great is your reward. Thank you for giving to the Lord. For I am a life that was changed. Thank you for giving to the Lord. I am so glad you came. Thank you for giving to the Lord. I am a life that was changed. Thank you for giving to the Lord. I am so glad you came." I am so glad you came. Kerea meda vakasausau tale mada vei ira na Sunday school kei na youth. Kei na gauna oqo me na wili kina vei keda na lesoni. Vinaka, na noda lesoni me wili vei keda ena yakavi nikua. Sa kunei mai na ivola i Isikeli na parofita, na kena wase levu e 36. Vakatekivu na wili vola mai na ika-25 na tikina, vakacegu ni wili tiko ki na ika-30 na tikina. Vola nei Isikeli na parofita, na kena wase levu e 36, tekivu na wiliwili mai na ika-25 ni tikina, vakacegu ni sa wili tiko ki na ika-30 ni tikina. Kevaka sa kune, na noqu itavi meu na mai vakarau cake yani. Au na qai kuretaka vei kemudou na wai makare, dou na qai savasava, kau na vakasavasavataki kemudou mai na nomudou dukadukai kece ga, kei na nomudou matakau kece ga. Au na solia tale ga vei kemudou na yalo vou, ia kau na vakacuruma ki na lomamudou na yalo vou. Au na kauta tani tale ga mai vei kemudou na yalo vatu, ka solia vei kemudou na yalo vakalewe. Kau na vakacuruma ki na lomamudou na yaloqu, ka vagolei kemudou mo dou muria na noqu vunau, ia dou na qai vakabauta na noqu lewa ka cakava. Dou na tikotiko tale ga ena vanua kau na solia vei ira na nomudou qase, ia dou na vakabauti mo dou noqu tamata, ko i au tale ga kau na yaco meu nomudou Kalou. Ia kau na vakabulai kemudou mai na nomudou dukadukali kece ga, kau na kaciva na sila ka vakalevutaka, ka sega ni vakayacora tale vei kemudou na dausiga. Ka 30 ni tikina, au na qai vakalevutaka tale ga na vo ni kau dauvua kei na lewe ni were, mo dou kakua tale ga ni vakarogocataki ena veimatanitu ena vuku ni dausiga. Wiliki vakavo na noda lesoni, na qai kerea vata vua na Kalou levu me vakalougatataki keda. Vinaka vakalevu na wili lesoni, kei na gauna oqo me na dua kina na noda koro, sa na sureti keda meda